energy partner of the Fijian Drua. Qai vola tiko mai nomu kerekere ena comments. Vinaka, ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, na gauna ena Viti FM sa veimama na 4 na kaloko. Daru sa yacova vata tale ga mai qo na aua ka sauma tiko vei kedaru o Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Qo na aua ni noda dau veinanumi ena sere. Kevaka o na vinakata na yacamudou me na cavuti ena veinanumi ena sere ena yakavi nikua, sema tiko ena platform qo na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Mo na rawa ni na nanumi ena sere ena yakavi edai. Qai biuta tiko mai na nomudou Qai biuta tiko mai na nomudou kerekere, ni vosota. Nomudou kerekere, vola tiko ga mai lima ga na yaca. Iso Montego, bula vinaka, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Nauru ena yakavi edai. Ni sa bula, ni bula vinaka, qai share-taka tiko yani na video. Share-taka tiko na video qo vei ira na nomu friends me ra sarasara tale ga mai. Ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai ena nomuni talevoni. Sa suka tiko na cakacaka, sa qai tiko ki vale. Bula vinaka, bula vinaka. Vinaka na sere, Au Masuta Tu Me Dei. Na voqa ni domodrau na veitamani Balekoroi kei Tumudu, kei ratou na matasere na Voqa kei Waitadralagi. Vo e 25 na miniti me 5 na kaloko. Bula vinaka Taniela Foliaki, bula vinaka mai Melbourne, Australia, bula vinaka Liti Fuga, veinanumi tiko ga yani qo e Wainivula, me qai nanumi tiko vei iratou na noqu gone, o Tracy, o Setaita, o JJ, vata kei Flori. Bula vinaka Ana Fatai Faafa, nanumi tiko na noqu sister mai Okaladi, Fane Koi, na nona vakarau lesu tale tiko mai Viti ena weekend, vakabibi vei noqu daku o Niko e Newtown. Bula vinaka tamai Tomu, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Taniela Foliaki, love the Fijian reggae music, Nai Tagi Dugu, Nai Noca, gone i Keresere e Santa Rosa mai California. Vinaka vakalevu sara na sema sara tiko mai Santa Rosa, California. Nai Tagi Dugu, Nai Noca, Taniela Foliaki was in Fiji Institute of Technology in 1995. Vakanuinui vinaka tiko na vanua cava ga o sema tiko mai kina ena mona livaliva, ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vei kemuni na sa suka tiko na job, vodo tiko na minibus, na basi kei na taxi, sa qai lesu ki vale. Ni sa bula vinaka. Au sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ki na noda veivale ni kuro kece sara. Ni bula vinaka na marama tina. A baci yavavala tiko i vale ni kuro ena kena sagai me vakabutari vakatotolo na ivakayakavi. Ni sa bula vinaka. Dua na ka na levu ni batabata, vakilai tiko na gauna qo. Qo sa viavia gauna vinaka sara ga ni o sa sisili rawa. Viavia oti na 5 se oti na 6, qo na nomu mona sili. Na viavia bera sa batabata sara ga na draki. Draki batabata tale ga vaqo, sa vinaka tale ga meda vakatoka noda wai ni sisili. Ko sara ga na vorata na batabata. Domodratou totoka na matasere na Domo ni Cakau oya, sa vo e 22 na miniti me 5 na kaloko. Ni oti ga e vica na itukutuku ni veivoli qo, ena qai lesuvi tale mai na nomuni keresere ena Viti FM Suru na Belo. Veitokoni vinaka tiko ni Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Crack it, stack it, snack it up. Punjas snack crackers make snacking fun. Crack it, stack it, snack it up. Punjas snack crackers in the rain or sun. With cheese and tomato or dunk it in the dip. They're even great plain with a glass of milk. Crack it, stack it, snack it up. Punjas snack crackers, number one. Snack it up with Punjas snack crackers. Pick up a pack today at a store near you. Gadreva beka mo tauri ilavo vakadinau, qai sega na vanua o gole kina, se lailai beka na vanua o rawa ni sikova ena vuku ni nomu vukei? Tabana vou nei Credit Corporation e Labasa, sa tiko ena Damodar City. Vukei ena vuku ni nomu bisinisi, motoka se cava ga, keitou sa tu vakarau. Sikova na neitou tabana vou ena Damodar City e Labasa, se email ena talktous@creditcorp.com.fj. Credit Corporation, funding futures. The Big 30 vei Vodafone. Qo na gauna uasivi duadua. Mai dua vata kina. Vakatawa na nomu talevoni se voli talevoni na Samsung. Mo oka ena veisisivi ka kalougata ena dua vei iratou na 30 na 5G smart device hampers totoka. Ka tiko kina e dua na 5G router, S24 Ultra, Samsung Tablet A9 Plus. Ni sa bula vinaka tale ga na luve i Viti, o ni sema tu mai vanua tani ena taudaku kei Viti. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ena yakavi ni siga Moniti nikua, ka 24 na siga ni vula o June, ni daumaka tu na qaravi ni itavi mai na vuravura levu ni sa laki bula tu kina. Vodafone, together we can. Tiko na veika e lavaki. Au na vakabula sara tu yani Santa Rosa, Santa Rosa, California. Bula vinaka Nai Tagidugu Nai Noca. Vinaka vakalevu na sema tu mai na vuravura levu Amerika. Rairai sa bogi tiko beka na vanua mai na yasa ni vuravura qori. Vei keimami e Viti, sa qai voleka na 5 na kaloko ena yakavi ni Moniti. Vinaka, tomani ka vakuri tiko nomuni nanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Da vakavinavinaka na veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Bula vinaka Taniela Foliaki, vakaraitaka toka mai na turaga qo ni a tu i Viti ena gauna ni FIT, Fiji Institute of Technology, ena 1995. Mateo Nabaleimoto, sere qori me qai nanumi tiko kina vei iratou na lako tiko i Ba. O Simi, o Vilive, o Masia, o Jone, vata kei Kaka. Bula vinaka tale ga Tai Bede, Cola Mike, volivoli ga e Sigatoka qo. Me qai nanumi tale tiko ga ena sere ka tarava qori o Ana Tuitubou, Malo. Josa Teki, bogi lima, sere ka tarava me qai nanumi kina na noqu rosi ni Ba, o Suzy Joy, bogi lima. Yacova tale ga mai na yabaki ni nona siganisucu ga nikua, o nona Ba, sema sara tiko qo mai Gisborne, mai Niusiladi. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni vei Ditu Wating, bula vinaka Mike, sere ka tarava me qai nanumi kina o Soni, o Nora, o Catherine, o Shanat, e Mosi kei na veivatai tiko ga ni qori, o Ditua, mai Vunivau, mai Labasa. Vinaka vakalevu ni sema sara tiko mai na vualiku ni noda vanua. Ena loma ni minibus, loma ni basi kei na taxi, sa vodo tiko qori ni sa suka na job, o sa gole ki vale. Vakanuinui vinaka ena qai lesu ki vale ena yakavi edai. I remember wasn't so long ago, we had a one-room shack and the living was low. And my mama by herself raised me and my bro. Wasn't easy, but we did it with a little bit of dough. Worked hard, got us out to school every day. Kept our eyes on the stars and the skies were gray. Gave us drive to survive, really showed us the way. Now I really understood what she was trying to say. She said, "Son, there are times when the tides are high and the boat may be rocky, you can cry, just never give up. Never, never give up. In this life you can lead if you only believe, and in order to achieve what you need, you can never give up. You can never give up. And in this hope that keeps me holding on. And on. And it's this hope that makes me carry on. Homegrown, couldn't have made it alone. I got a wonderful life, two kids of my own, with a strong foundation that was carved in stone. And my mama, father love that made my house a home. Made me wonder sometime if this was meant to be. All this for a humble little guy like me, and all I ever really wanted was a family. Sa vakabula tale tu ga ni vei kemuni na gone vuli. O ni sa suka tiko na vuli, sa tiko i vale. Sa sisili se sega? Sisili rawa, ragone. Luvata nomu isulu ni vuli, biu sara na laundry basket. Dau biu kina na isulu duka. Sisili sara, dua vei iko na bilo ti. Cakava sara nomu homework. Kevaka soli mai vei iko nomu homework mai koronivuli, cakava rawa sara, ni o waraki na tiko ni buta na ivakayakavi. And this hope that makes me carry on. Not gonna step up, things are go better. Never make yourself be overcome by the pressure. Cool, yeah, my brother, have faith instead. Sit down and watch and all a fight one another. Blaze like fire, we not go retire. God nah sleep and a him a inspire. We have to reach higher, and that him require. We have to make them up before the time expire. Yeah, nigga, I need this hope. That makes me carry on. And this hope, this hope that keeps me holding on. And this hope that makes me carry on. Oh, yeah. Hope. My hope, yeah. Hope keeps it alive, yeah. Hope keeps it alive, yeah. And the strong survive, yeah. Hope keeps it alive, yeah. Yeah. Hope keeps it alive, yeah. Hope, the strong survive, yeah. Keep it carry on, keep it carry on, yeah. Vinaka na iwase ni gauna ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Laundry day is a delight. Get your laundry shining bright. Quick wash. FMF Quick Wash. Every time you wash your clothes, do what everybody knows. Au kerekere, qai share-taka tiko yani na video qo vei ira na nomu friends. Remove the most stubborn stains. Era se bera tale ga ni se dau sarasara mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Qai share-taka vua na video qo me dau sarasara tale ga. The Extreme Clean Laundry Experience. Tatadrataka tu me veisautaki beka na irairai ni nomu loma ni vale qai leqataka na isau ni iyaya? Vivina Patel Hi-Purchase sa tu vakarau me na vukei iko ena kena voli na iyaya ni vale mai Naiboro, Cina kei na vuqa tale. Sega ni na lavaki mo na sauma e dua na ivakadei ena loma ni tolu na yabaki, ka rawa mada ga ni wasea na nomu sausaumi ena loma ni tolu na yabaki. Siko yani ena dua na tabana nei Vina Patel me dua na nomu quotation. Sa rawa sara ni o tauri iyaya nikua. Mai Nadi, Lautoka, Ba, Tavua, Rakiraki, ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu tale ga na sarasara tiko mai na tauni mai Nausori, mai na vualiku ni noda vanua mai Labasa, ena yasana vakaturaga e tolu, Cakaudrove, Bua, e Matamata. Se na vanua cava ga ena noda vanua e Viti, toboki iko tiko kina na kaukauwa vaka internet, o sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka. Sega tale na vosa kudrukudru. Download mai na internet ka vakauta na file ena kena levu cava ga. Sign up nikua, mo vakadinadinataka. Ena kena itukutuku matata, qirita na 112233 se email ina contactus@telkomfiji.com.fj. E tiko na veikalavaki. Ae, sa rauta me katakata na siga. Dua tani sara ga mai tata qo. Io, sa da toso vata ga kina gauna. Vaqara tiko e dua na sava ni ulu, iko bau kila e dua? Io, vakayagataka na ivoli ni Dove mai na shampoo, ivakaboi, sovu ni sili kei na veimataqali kei na vuqa tale. Qai solia na boi sa reguregu ni kauvuata, waki vata kei na veisalawaki eso. Siko yani ena Fiji Showcase mo na vakadinadinataka. Vinaka, tomani ka vakuria tiko nomuni nanumi na sere ena yakavi nikua. Bula vinaka Tui Viani, Taito Vasu Vulagi. Bula vinaka, kerea tiko na sere ka tarava qo me qai keitou qai nanumi ga kina vei keitou i vale. Vinaka qo ena Selai. Gabriel Maku, LM256, lako tiko mai Nadi me lako tiko yani Suva kei ira na kena pasidia taucoko sara ena loma ni minibus qo na LM256. Ni sa bula vinaka. Nai Tagidugu Nainoca, totoka, vinaka vakalevu na veiqaravi, totoka na sere. Ka sa ni tarogo me qai nanumi mada na sere qori o Samisoni, o Kara, o Salote, o Pate, kei ira mai Maniava Koro, kei iratou mai Vunidawa Moli, sema sara tiko yani qo e DTC e Nausori. Ili Aviseru, bula vinaka tau. Akanisi Johnson, ni bula maleka qo ga e Sydney, Campbelltown, New South Wales. Sa na vakabula tale tu ga yani vei Isoa, Obi Kikau, sere ka tarava me qai nanumi kina vei keirau o Wise kei Tai, qo ga e Tavua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Iferemi Seubesa, Saubesa. Bula vinaka naita, vinaka vakalevu na veiqaravi. Dafi Cikaitoga, kerea tiko na sere ka tarava qo me qai nanumi kina na vuvale nei Momo Taitusi Tova e Nabua, qo ga ena Yatu Malolo. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ni daumaka sara tu na qaravi ni taci mai na idromudromu ni siga mai na Yatu Malolo. Viti FM Suru na Belo ena veitokoni vinaka ni Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. mosi ni yalomu. Daru nona vata sa cava. Se me cavai na veikilai. Ko biuti au tadua mai. Niu vakanuinui vata voli. Nomu dodomo wati nomu rosi. Ni bula vinaka na marama tina ena noda veivale ni kuro kece. Sa cava beka sa saga tiko qori? Dua beka na kuro dal. Se dua beka na kuro kari baigani vakatinika. Se dua beka na kuro supu toa. Sega na ivola se talevoni me bau ciqoma. Levu vei keda ni da dau levu na noda kana na Siga Tabu, Siga Moniti, vaka me vakalailai sobu, e. Dua ga na dinner, light dinner, rawa ni sandwich. Kedatou mataqali vaqo. Qai gauna ni yakavi vaqo me laurai na sandwich, e dua na kakana mama, vatu se vaka tiko ira binikana, e. Ka ni gunu yaqona, e. A vinakata sara ga me dua na ka heavy. Kedatou na turaga, sa tou lesu mai na gunu yaqona, ko na kana tiko vakalevu. Baleta ni o na kana oti ga o sa na moce. Sa qai tao tu i ketemu na kakana, na vakavuna tiko na levulevu, so na mate veitauvi. E vinaka sara ga ni o lesu ga mai na gunu yaqona, dua ga vei iko na bilo ti wale sara ga moce. Ia ni o yadra na mataka lailai o set sara tu ga. Tukuna ga dua noqu momo. Au ke qai lesu mai na gunu yaqona mo qai gunu ti. A vinaka cake me coqai au dua na basi. Oi, na cava ko vinakata momo? Au vinakata meu lesu mai na gunu yaqona. Me dua sara na ka gaga, ka heavy vinaka. Sa. Ni oti mai au sa na moce, sa na vakaleqai iko. Ko ni via kila. Au sa sega ni rawata ga meu lesu mai na gunu yaqona me qai dua vei na bilo ti wale. E vinaka cake sara ga me coqai au dua na basi mo sa. Vinaka na voqa ni tomanatou na matasere, na voqa ni tomanatou na matasere, na Savu ni Delailomai. Na vakabula tiko ena yakavi vinaka nikua vei marama Mohi, bula vinaka momo. Vata ga kina na vakanuinui vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua vei marama Mohi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na vanua cava ga o sarasara tiko mai kina qori. Ena Viti FM Facebook Live. Vini Likuceva, kerea tiko na sere ka tarava me ra qai nanumi kina na staff ni Holiday Hire Fiji e Lautoka. Vini Likuceva, o Joyce Adi mai Bau, o Bulou vata kei Omi. Bula vinaka gone ni Koloni, bula re karua, Taito Vasavulagi, bula vinaka tikina, vinaka vakalevu na veiqaravi. Keitou sema sara tiko yani qo ena sela e Nukutailevu. Epeli Seru Junior, bula vinaka Mike, Tava Bavou, bula vinaka qo ga ena Bulk, Suva Street, veinanumi tiko ena sere qori me ratou qai nanumi mai kina. O Susana, o Paula, o Tava, o Eseta, o Evelina, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Taniela Fokilaki. Bula vinaka Taniela Foliaki. Ni vosoti au niu cavuta cala na yacamuni. Here at South East Melbourne, say malo alele to all my former schoolmates in FIT. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei marama Mohi, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua mai Nakaile, Leweni family, marama ga qo e Nadroga. Sosefa Radua. Bula vinaka na sere ka tarava me qai nanumi tiko yani kina vei ira kece sara mai na veiwo balabalavu mai Seddon ena farm, mai Yealands. Vata ga kina vei Masa Vakasoqo, qo ga ena feedlot, North Star NSW mai Australia. Keitou saravi kemuni tiko yani, Apenisa, o Inoke, o Joji, o Sefa, vata kei Ledua, Iosefo Kaikaba, bula ie, Okaladi ga qo, vakarorogo sara tiko yani o Ben, kei Ben mai Mokani. Bula vinaka Peni Tukuca, yadra vinaka naita, vakanuinui vinaka tiko na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena noda vuravura levu qo, ka vaka kina na noda vanua e Viti. Kevaka au warai ni cavuta yani na yacamu, vosoti au, ina sere qo eda sa na nanumi kece kina ena yakavi nikua, sa na cava tale ga kina na veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Meloqu. Ena namaka tale ena yakavi ni mataka mai na veimama na 4 ki na 5.